Tere, saade on kuulus TikTokis ja aasta on 2025. Keit, kas sa usud, et on aasta 2025? Ei, eile oli koroona ja 2020 ja pärast seda mitte midagi. Meie sinuga rääkisime viimati 2021 videokõnes. Sa olid Itaalias karantiinis. Sul oli toona TikTokis 350 000 jälgijat. Nüüdseks on see arv, trummipõrin, 2,3 miljonit. Mis juhtus? Koroona. Kui me sinuga rääkisime, siis ma lihtsalt alustasin sealt ja minu TikTok on nagu bumminud. Tänu minu intervjuule. Ja loomulikult. Ja ma olen just alustanud sealt poolt ja nagu 6 kuu pärast oli juba nagu miljon. See on uskumatu. Praegu keegi ei boom nagu selliselt. See oli lihtsalt koroona asi, kui sul üks video läheb viral ja kõik konto lihtsalt. Ja, see on uskumatu. Nagu ühes aastas et 2 miljonit. See on uskumatu. See on suurem kui Eesti rahvaarv. See on uskumatu. See on nagu kõik vanaemad, vanaisad. Väga palju inimesed on küsinud minu käes, nagu, kas kõik Eestis follow'id siin? Ma olen nagu ja iga laps, iga vanaema. Nii, kui beebi sünnib, follow Keit. Sa kolisid Londonisse, kui sa olid 18. Ja. Sa läksid sinna keskkooli? Ja. Ülikooli. Ülikooli? Ja, ülikooli. Kui raske on 18-aastasel noorel naisel nii ruttu iseseisvuda võõras linnas? Väga. See on väga erinev Eestiga. See on nii palju lihtsalt juhtub, nagu isegi minu kodu ääres on nii palju inimesi, kuidas ma ei näe nii palju inimesi nagu Viru keskuses. Nagu on minu koju ääres. Ma olen nagu, mida sa teed siin? Ja see on turistid ja lihtsalt, kes elavad siin. Nii palju juhtub. Aga praegu 3 aasta pärast mulle meeldib see. Ma ei saa hakata kõigepealt. Nagu ma olen praegu Eestis jälle Verenis ja midagi juhtus. Nagu seal pole nagu üks inimene kõndib nagu tunni pärast ja ma olen nagu, kus on kõik käinud? Nagu, mis juhtub? Kas jõulud? Sa tegid TikToki video, kus sa parodeerisid Boratit Kasahstanis. It's my house. Answer, please. He is my neighbor. Nursultan Tuliakbay. Wow. King in the castle. Have a chair. I have a chair. Give me a smile, baby. Why angry face? I get a window from a glass. He must get a window from a glass. I get a step. He must get a step. Kas sulle kui londonlasele meenutab Eestis käik natuke Kasahstani? Ei. See on lihtsalt nagu ma lihtsalt armastan Boratit ja ma olen mis on see sõna? Ma olen näinud see näitleja, kes on tema tütar teise Borati, Maria Bakalova, Euroopa filmi auhindades. Ja ma olen lihtsalt rääkinud temaga, et ta oli nii hea, nii naljakas. Ja pärast seda ma olin nagu, Borat, see on see nagu see... Nagu isa, nii tütar? Ja. Mis sa nüüd teed? Olen freelance... Ehk töötu? Ja. Ma nägin, et sa käisid Šveitsis Euroopa filmi auhindadel ja sa tegid seal intervjuu, kohe ütlen, Ralph Fiennes. Ja. See on ju Lord Voldemort. Ja. Harry Potter, the boy who lived. Harry Potter fangirl moment. Kuidas sa sinna said?
see on uskumatu, nad on leidnud minu üks video, kuidas 5 eurot, mis sa saad Londonis 5 euroga teha, ehk midagi. Sa saad metro minna ja koju ja siis sul pole raha. Nad on näinud minu videot. Seda siis ühte? Ja on ühtunud minuga ja ma olen käinud Berliinis 22... eelmisel aastal ja sellel aastal on käinud siis Šveitsi. Seal oli Tom Bland, Hunger Games, Snow, President Snow. Seal oli Maria Bakalova, seal oli substantsia protseduuri režissöör Korali ja paljud muud. Kõik õhtul oli nagu, ma olin seal mikrofoniga nagu tere. Wow. I wish I could speak all of them. Ja sa tegid seda ainult enda TikToki? Ja. Okei, see on siis ikkagi influencer life? Ja. Ja reis Šveitsi maksti kinni? Ja. Mida Šveitsis 5 euroga saab teha? Ma olen käinud jõuluse marketis ja ma arvan, et on ostnud kartulid nagu 10 euro peal. Oli nagu 5 kartulit. 10 euro. Okei. Põhimõtteliselt nagu Tallinna jõuluturul ju. Jaa, ma olen kuulnud nii palju. Kas sa käisid seal ka jõulude ajal? Jaa, ma olen kuulnud nii palju TikTokis, et nagu glöög on 8 eurot ja ma olin nagu, ei, see on uskumatu. Ma olen käinud, näinud seda, lihtsalt turn around, went back home. Okei, Selverist saan saada selle glöögi ja teha iseenda. Aga samal ajal, kui sina kolisid Londonisse, sinu vanemad ja sinu õde, väiksem õde kolisid vahepeal USA-sse. See on ju nagu international life, nagu Pitbull, Mr. Worldwide. Kuidas sa sellega toime tuled, et sa oma peret ei näe nii tihti äkki, kui tahaksid? Või tahaks? Jaa, tahaks küll. See on väga raske, sest teha viisad pole võimalikult. Nagu ma saan estaga selle minna, aga see on nagu mitu päevad aastas. See on väga raske. Nad tegelevad nende viisaga ja sest nad ei saa lahkuda ja sinna käimas ja kui ma Eestis käin, see mul pole peret siin ja see on väga raske, aga ma olen õnnelik, et nad on õnnelikud ja nendele meeldib. Mis nad teevad seal, su vanemad? Nad teevad startupi, minu isa teeb startupi autoga, nagu kui sa saad tellida koju auto repair, nagu töötlemine. Okei, pop-up car repairing. Aga kui sa saad nagu sinu telefoniga tellida, see ei peaks sinu autot tooma sealt, aga lihtsalt see mekaanik tuleb sinu koju. Aga kelle juures sa siis Eestis käid, kui su vanemad elavad vist Los Angeleses või? San Francisco, Palo Alto, Bay Area. Mis sa siin Eestis tegid? Mul on palju sõpru siin palju. Väga palju sõpru leidsin pärast, kui ma koolisin. Kui ma lihtsalt käin siin, mul on väga hea sõber Kate, kes on fotograaf. Kate Eero. 2 Kate'i. Ja palju sõpru siin. Sa oled vist pärit Narvast. Kas seal on ka sugulasi veel? Vanaema. Käisid temal ka külas? Ma toon tema Tallinna juurde. Miks? Elroni ei taha minna. Ei taha rongiga sõita? Ma armastan Tartus minnamas, Pärnu, aga lihtsalt tahan, et vanaemaga läheks ära ja saame midagi. Ma olen elanud Narvas nagu 5 aastat, ma ei mäletagi mitte midagi sealt. Aga olen Tallinnas elanud nagu 10 aastat vist. Ja see, ma arvan, on minu kodu, nagu see Boreti video, kui ma olen elanud seal ja kui minu kool oli. Kui me külastamisse siis ma olen nagu, see on minu kodu, mina olen elanud siin, nagu ma mäletan, mul on nagu head meeled siin. Aga mis vanaema rääkis? Mis vanaema õnnelikuks teeb? Mis teda kurvaks teeb? Tal on õnnelik, et mina olen õnnelik.
nagu ta on väga, ta on nagu, kas sa tahad seda teha? Tee seda. Tahad seda teha? Tee seda. Kas vanem on TikTokis ka? Ei, aga ta vaatab minu reels ja kommenteerib iga Instagram. Ta on nagu, mida sa oled inglise keeles siin öelnud? Kas sa saad mulle teada? Kas sa oled külm? Kas sa oled söönud? Ma olen nagu, see on Instagram, palun ära. Kirjutab sinna neid isiklikke asju. Kui vana su vanem on? 66 ja. Noor? Ja. Kui sa vahepeal Londonis ära olid ja nüüd tagasi tulid, kas Eesti elu, Tallinna elu on sinu meelest edasi ka läinud? Ei, lihtsalt... Kas midagi on muutunud? Ma olen muutunud. Sina oled muutunud. See on nagu pärast lihtsalt inglise keeles vist. Ma olen coffee shopis siin käinud ja esimene asi, mis on mina teinud. How are you? Kuidas teil läheb? Ja siis barista on nagu, mida sa tahad minu jaoks? Ja selle nagu Inglismaal on väga palju how are you doing? I hope you're doing well. Good, amazing. Ja pärast seda Eestis on väga raske minu jaoks lihtsalt... Ilma small talkita. Small talkita ja väga, nagu me oleme arutanud eile, nagu kui Inglismaal sul on vaja läbi minna, siis Inglismaal on nagu, excuse me, so sorry. Siin lihtsalt inimene läbi käib ja sinu pushib. Lihtsalt see väga väiksed asjad, mis on minu jaoks muutunud ja väga raske on lihtsalt siin elada praegu ja minu kanal on inglise keeles ka. Ja see on väga raske lihtsalt nagu other influenceriga meetupi teha, kollabi teha, saaks inglise keeles. Kes on su lemmik Eesti influencer? Maria Rannaväli. Ma tegin see aasta rohkem trenni kui kunagi varem oma elus ja siin on kõik, mis ma selle ajaga õppisin. Ta on nii noor, aga nii palju teeb. Sinu vanune umbes. Jaa, ma tean, ma olen nagu, mis? Tal on podcast, tal on YouTube channel. Ma olen nagu, kuidas sa teed seda? Sina ise ju ka 10-aastaselt olid juba YouTube'is, ei? Ja. Aga see... Kas see oli Maria eeskujul? Ja, kas sa teadsid Mariat juba lapsena? Ma leidsin teda, kui ma olin nagu 12 aastas vanem mingi. Ja ta on meie Emma Chamberlain. Nagu meil on kõik kasvanud temaga. Kui tal oli see ülikooli nagu lõppemine, ma olin nagu, sa oled ülikooli lõppenud. Ja ma leidsin sulle nagu eile, kus sa olid 15. Ja ta teeb Time flies. Ja ta tahaks reportima saada, My Fitnessi reporti, My Fitness trenni. Ma olen nagu Maria Rannaväli trenni, My Fitnessis. Kuidas ma saan liituda? Kas sa kunagi Eestisse kolid tagasi? Ma olen elanud siin detsembris, eelmisel aastal ja novembris, aga talv on nii raske siin nagu... It can get very depressing on winter times. Just. Nagu päike paistab kell 9 ja läheb ära kell 3. Ja pärast seda mitte nii. See on põhimõtteliselt minu why I wouldn't. Nagu miks ma ei elaks siin. Kliimatalv tahaks väga palju, sest mul on vaja filmida. Ja siis ma pärast... Sul on international account, sa pead seda söötma välismaa staaride ja muuga, on ju? Ja, väga tahaks. Nagu kui ma olen Inglismaal elanud, siis nii paljud on other influenceriga kollabi teinud, lihtsalt nõud andnud, mingi kontaktid share'inud. Aga viimasena, millest sa unistad? See on väga hea küsimus. Ma unistan teada, kus ma tahan elada. Ma lihtsalt ei tea. Nagu ma proovin, mida ma saan, kuhu ma saan minna, kuidas ma tunnen ennast. Nagu ma olen Tanias käinud selle suvel, Kopenhageni. See oli väga tore. Aga seal on ka külm ja pime. Ja. Selle probleem on, nagu ma olin nagu okei, koolin, aga
ja talved on väga raske, see on ka. Aga boyfriend on seal kaamera taga, kus tema tahaks elada? Ei tea. Ei tea. Jah, ei tea. Ta peenab ennast seal ja ei tea. We're figuring this out. Aga olgu, aitäh sulle tulemast ja loodetavasti sa leiad selle, mis sind õnnelikuks teeb. Riigi. Aitäh.